Tanyoe trok lam dayah le that godaan. Tatem jak tanyoe dayah ka han geutem mak. Iblih cara digoda ureuëng macam-macam. Iprang geutanyoe lé Iblih ban saboh rumoh teuh. Na nyang ék diprang, na nyang talo. Na nyang talo tanyoe, na nyang talo Iblih. Inilah peperangan yang sebenarnya yang dimaksud oleh Rasulullah, peperangan yang sangat besar. Nyoe kumohon bak awak droe keuh, bék kasé-kasé. Keberkatan itu pasti ada. Meunyoe droe ka taát keu mak, meunyoe droe ka taát keu yah, meunyoe kah ka taát keu gurée, insya Allah awak kah nyoe akan bahagia. Kah hana malem, geubi kaya lé Allah. Tapi meunyoe ka malem, kaya nyan langsung ada. أقوى على النار الجحيم. Meunyoe tahitong jeuem berhari-hari, maka kita tidak berani mengingkari nikmat Allah, teukeudi na iman dan Islam yang benar di dalam hati. Dalam siuroe simalam, 24 jeuem Allah memberi nafas yang paling ringan bak geutanyoe, nafas yang paling ringan bak geutanyoe kedipan mata. Mata terus berkedip. Nafah geutanyoe terus berjalan. Geutanyoe hana terasa nafah nyan nyang tapeuteubiet. Tetapi semua itu akan ada hitungan di hadapan Allah. Para malaikat tidak akan pernah tersalah mencatat. Karena nafah geutanyoe ka lheueh geupeuteuntée lé Allah, han leubeh dan han kureueng. Apapun demikian, Allah Ta'ala hentikan itu semua di saat ajalmu itu tiba. Dubna le nafah siuroe simalam nyang neubri lé Allah. Khilaf para alim ulama. Tetapi di antara ulama na nyang peugah, nafas normal nyang neujok lé Allah 124.000 goe dalam siuroe simalam. Ci bileueng dah. Nyoe uroe nyoe padub ka umu teuh? 16 thon, 17 thon, 18 thon, 19 thon, 20 thon. Padum uroe bandum nyan? Padum jeuem? Lam 24 jeuem, tanyoe geubri nafah lé Allah, dan nyan geuyue tanggong jaweueb na tapakék bak nikmat ataupun hana, 124.000 boh nafah. Teumasok nyan neupeugah dalam kitab nyang mudah geutanyoe baca. Adak tanyoe ureuëng gampông tateupat seutôt. Lam kitab Jawoe na meutuléh. Dalam kitab Aqidatun Najin, dalam kitab Peuterangan Darussamin, kitab Tauhid. Untuk neubri thée bak geutanyoe teuntang ilmunya Allah. Teumasok dalam ilmunya Allah, Allah mengenal yang tidak diketahui oleh yang lain. Allah tahu yang engkau pura-pura tak tahu. Antara laén neupeugah nikmat nafah nyan ka lheueh neuhitong. Ka lheueh neupeugah, kalau tidak percaya, silahkan hitung sendiri. Maka tanpa terasa, ata nyan ka lheueh tapeuhabéh. Penyesalan hanya datang setelah kita melangkah, berjalan, tidak mau melihat ke belakang. Maka nibak malam nyoe, nyoe lé geutanyoe tatueng seumangat baru. Dengan memperingati tahun baru Islam, maka barulah keadaan geutanyoe, apapun itu. Alhamdulillah, dengan rahmat dan nikmat Allah yang luar biasa. Serangkaian acara dari awal mula ujian uroe nyan sampai dengan perlombaan aneka lomba, dan sudah selesai semuanya, PHBI telah mengumumkan yang bahwa acara sudah dianggap selesai, pembahagian hadiah juga ka selesai, seala kadar ka lheueh geuberikan cenderamata, itu adalah ucapan terima kasih daripada gurée-gurée geutanyoe kepada geutanyoe yang mau menjalani perintah. Yang telah mendapati piala, kami ucapkan selamat. Semoga engkau memahami rahmat nikmat Allah. Bék teukabo, bék ria, bék ujub, jangan membusung dada. Karena itu hadiah semata-mata dari guru-guru kita yang kita cintai. Beliau sayang kepada geutanyoe, akhirnya geubri sesuatu apresiasi kepada geutanyoe. Semoga tumbuh semangat untuk belajar. Geutanyoe nyang gohlom meurumpok piala, jangan berkecil hati. Dunia akan terus berputar. Dunia akan terus berjalan ke depan. Walaupun hana meurumpok di piala, hana masalah. Kan piala tanyoe nyang peureulée. Tetapi Allah Taala ka lheueh neupeuteuntée lam Quran, na hadiah di donya melalui manusia neujok lé Allah keu geutanyoe. Tapi nyang keu ubé buet uroe kiamat nyan. Allah neupeugah, "Man yuridu harsad dunya fanu'tihi, wa man yuridu harsal akhirah fanazid lahu." Siapa yang berharap keuntungan dunia, segera Allah Taala neuberikan itu. Dan siapa yang mengharap balasan Allah Taala pada hari kiamat, fanazid lahu. Allah Taala akan neutamah-tamah nikmat yang luar biasa kepada manusia-manusia yang benar-benar beramal yang saleh. Maka dalam hal nyan, kepada mandum adik-adik kamoe, aneuk-aneuk kamoe, siapa pun, inong dan agam, santriwan dan santriwati, yatim, piatu, fakir miskin yang ada di sini, sebenarnya kita semua miskin. Sebenarnya kita semua yatim. Meunyo tanyoe ka balek gohlom taturi ileumèe fardhu ain, yatim. Tetapi, peue tetapi, na yatim dalam istilah agama. Manusia tanpa ayah dan bunda, ada kekurangan yang diberikan oleh Allah Taala kepada geutanyoe. Maka di sinoe keuh geutanyoe bisa memahami di antara takdir yang berlaku dalam kehidupan geutanyoe manusia. Kadang ada, kadang tiada. Kadang lama, kadang sebentar. Mandum na bak droeneuh Allah, kehendak Allah. Jangan merasa kekurangan dengan kehilangan, karena Allah Taala akan menggantikan yang lebih baik daripada yang telah Allah Taala berikan kepada geutanyoe, meunyo sanggup geutanyoe bersabar. Kepada adik-adik yang yatim, yang piatu, bék minder teuneuh. Ha, ureueng-ureueng awai tu yatim-yatim. Ngat bagah habéh bak tapeugah Nabi Muhammad yatim piatu. Ureueng meunyo ka yatim, ureueng meunyo ka mutui, meunyo geuteuoh syukuri ataupun geuteuoh peulajari nyang neubri lé Allah, yakin Allah ada sesuatu yang lain yang akan diberikan kepadamu. Tanyoe aneuk yatim na nilai plus, na minus. Rot yatim, tanyoe kekurangan. Rot mutui, tanyoe kekurangan karena na kehilangan. Tapi meunyo tateupeue nyang keu ubé buet, kadang bah göt keu aneuk yatim. Peue sabab? Meunyo mantong na ayah tanyoe dalam donya nyoe hingga ngon uroe nyoe sajan geutanyoe, kadang tanyoe han ék berbakti. Takot-takot jeuet keu aneuk durhaka, han tamong syeuruga teuk. Geucok ayah geutanyoe lé Allah. Ada rahasia nyang neusöm lé Allah. Nyan keulebihan. Lé geutanyoe nyang mantong na ma, nyang mantong na ayah, mandua geuh mantong, mau tidak mau, kita mesti taat kepada orang tua. Lé tanyoe nyang ka yatim, ayah hana lé sajan teuk, maka nyan na saboh mangat bak geutanyoe. Peue? Ureueng syik geutanyoe hana lé dikeue mata, tapi teutap akan durhaka meunyoe geutanyoe hana tameudoa keu yah ataupun keu mak tanyoe nyang ka geutinggai dalam alam barzakh. Geupinah ayah lé Allah. Neupinah mak lé Allah. Pakon neupinah mak, neupinah ayah? Dikarenakan Allah sedang mempersiapkan dirimu itu supaya tidak tergantung dengan siapa-siapa. Nyoe nyak mantong muda-muda, teuh hana teusaoh-saoh lom. Tanyoe gohlom muphom. Lé mak-mak tanyoe, lé nek-nek tanyoe nyang ka tuha-tuha. Ha? Wan na? Wan. Duek inoe jeuet. Nyang tanyoe ureueng gagai kan, imeungon lé aneuk miet. Mantong meurumpok ngon awak gah ikli ubé raya hi burung. Oh, hai mo. Ka. Jadi, lé geutanyoe nyang ka dewasa-dewasa, ayah-ayah kamoe nyang ka umu peuet-peuet ploh, 50 watèe. Nyang kôb le peue bak geutanyoe keukurangan, hana sama lé ngon aneuk muda-muda nyoe. Jaroe teuka leumoh, teuôt geutanyoe ka leumoh. Leubeh-leubeh nyoe ka meutamah lom thon barô. Thon nyang na akui dalam Islam. Thon nyang neupeugét pengumuman lé Saidina Umar. Kita punya hitungan tahun sendiri. Karena itu juga sudah dicantum, disebutkan dalam Al-Quran, dalam hadis-hadis Baginda Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Walaupun na sebahagian ureueng nyang lewat cara ipeugah memperingati tahun baru Islam, bangai ataupun salah. Ha, boh peugah ju BBE peugah. Teuh na buet droe teuh. Tapeureumeun pih nyan haba bangai, ya. Ha. Nyang taneuk peugah tanyoe nyang ka tuha, jaroe ka leumoh, teuôt ka leumoh. Taneuk jak barangkaho lé geutanyoe hana lé paih lagèe awai-awai. Na neuteupeue lé makna nyan? Kenapa Allah mencabut kekuatan di tanganmu? Kenapa Allah mengurangi rasa kuat yang ada di kakimu? Sebenarnya Allah sedang memberitahu, tapi tanyoe han taakui. Peue teuma nyang neupeugah lé Allah, "Hai manusia, bèk that ka karat lé nyan jaroe keuh ka leumoh, ka jeuet ka peuglah bacut-bacut ata nyang na lam jaroe kah nyang geuboh nan peukara dunia." Allah teungoh geupaksa geutanyoe peulheueh keudéh donya nyan. Ka ci mat akhirat bèk sapat, bèk meukarat keu that teungoh uroe kiamat. Nyan saboh makna jih, artinya hikmah. Pakon na tuha, na sakét, na leumoh. Watèe tanyoe ka tuha, mata teuka mulai hampah. Mata geutanyoe ka rabot. Allah Ta'ala sebenarnya memerintahkan kepadamu, pejamkan matamu daripada keindahan dunia, karena itu tipuan. Buka hatimu, karena di depanmu ada akhirat. Lihatlah apa yang ada di akhirat sana. Nyan geupaksa tanyoe lé Allah. Óh lheueh nyan na lom. Nyan pat geupeugah lé, neupeugah dalam kitab. Dalam kitab Tanwirul Qulub na neupeugah, dalam kitab-kitab putra na tafakur, dan kitab tasawuf yang di dalam jih geuajari bertafakur, memerhatikan diri sendiri, berpikir hakikat perjalanan di dunia ini ke mana, inan neupeugah. Bab-bab nyan. Watèe tanyoe ka tuha, umu ka 50 watèe, nyan hana meujan-jan ka sembren. Hana ka ngieng nèk droe keuh. That geumpèk-pèk. Gadôh plôk bakong daleh geutanyoe, padahai hana geuteupat lé pat keubah. Ha, manok punguek nyang masalah keuh nyan. Ngon kaméng jeuet keu dawa. Nyan teuka tuha. Sensitif that até. Até ureueng ka sensitif. Ureueng sakét, nyan peurasaan geusensitif. Beu-beu ka jeuet keu masalah. Beu-beu ka tublen geumeunyoe keu ureueng jameun. Hampah ngon ureueng nyoe, hampah ngon ureueng jéh. Geujak bak aneuk jéh hana timang, geujak bak aneuk jéh hana timang. Selalu membanding-bandingkan kejadian dengan perasaan. Pakon kejadian lagèe nyan ilèe perubahan nyang lagèe nyan? Nyan terjadi perubahan nyang lagèe nyan dikarenakan Allah Ta'ala sedang mengajari kita. Kalau hatimu terpaut dengan manusia, kalau hatimu terpaut dengan dunia, maka engkau selalu akan kecewa. Kecewa, ya. Allah Ta'ala teungoh geupeurunoe geutanyoe. Allah Ta'ala teungoh geupeumuphom geutanyoe. Bèk meuikat-ikat that geutanyoe deungon makhluk nyang na lam donya nyoe. Tapi ikatlah hatimu itu dengan Allah. Beutingat geutanyoe deungon janji Allah. pasti kita tidak akan pernah kecewa. Maka kepada gata-gata nyang yatim-yatim, nyang mutui-mutui, ataupun nyang kon yatim, nyang kon mutui, nyang geutanyoe fakir miskin, ataupun lé geutanyoe udeb normal, neubri lé Allah Taala nikmat nyang ka na. Ingat, wahai manusia, ya ayyuhan nas, antumul fuqara ilallah, wallahu laghaniyun anil alamin. Tak ada makhluk yang kaya di dunia, hanya Allah lah yang sebenar-benarnya yang memiliki semua yang telah ada dan yang belum diadakan di dunia. Maka bak malam nyoe, bak malam Jumat nyang barakah nyoe, sigohlom tamulai acara, untuk keberkatan, tapeugah haba kadang padum-padum minét ke depan. Karena ureuëng droen leulah, leulah dalam segala persiapan. Tetapi nyoe malam nyoe ilôn lôn jak keunoe. Karena neutelepon lé Abia, ku abang woe, utu watée bak malam Jumat. Kalian neupeugah tanggal-tanggal, lôn peugah meunyoe sehat neubri lé Allah. Na watée na sehat, insya Allah Taala gét. Lôn tanyong peue acara, neupeugah na acara namiet nyoe biôh. Acara penutupan Muharram dan untuk menyambut tahun baru Islam. Abang woe siat udaya. Peugah abang awak nyoe siat. Teupeugah pengalaman-pengalaman bacut teupeu. Nyang mangat keu awak nyoe, artinya ngat na seumangat. Teutoh bak ramé-ramé tapeugah. Meunyoe neupeugah na neupeugah sabe-sabe na pengumuman. Sabe na neupeugah. Tetapi payah peugah sabe ata nyan. Peue sabab? Hana hék nyak peugah dayah. Hai? Nyoe lôn peugah bak ureuëng droen. Hana hék peugah dayah. Hana bilék tatamah bilék, han sép péng tamita péng. Tanoh lhok payah tatambak, han sép tanoh tamé tanoh, han sép moto taundang. Taundang moto. Tayue ba tanoh. Ha, watée tatambak payah, taplé tanoh, dho ju payah nyan. Ha, meunan jipeue dayah hana hék, han sép ureuëng tahôi ureuëng. Han sép ureuëng gampông nyoe tahôi ureuëng gampông laén lom. Mangat. Nyang hék na ka teupeue, bak tapeugét awak kah beujeuet keu ureuëng, nyan han jeuet-jeuet keu. Han peunoh-peunoh pikeran. Beungoh tapeugah luho ka tuwoe, keu tapeugah luho asa ka tuwoe lom. Tapeugah lé maghrib suboh ka payah tateumanoe lom. Lheueh tapeugah, lheueh gadôh, nyoe nyang hék that. Ha, ék geupike hék that di rumoh, geubeudôh mak ngon yah keu geujak jok keunoe. Jadi, bèk ka ilanya-ilanya gob. Nyan teukeudi meunyoe memang han jeuet lagèe tato inoe, ka woe rumoh ka peususah ma keu mantong. Bèk ka peususah gob. Kamoe hana meupeusah mak mu. Meunyoe teukeudi kamoe meupeusah mak, meupeusah yah, hana meunoe kamoe udép. Awak droe keu pakon trép that bèrèh. Meunyoe gadôh tapeususah ma, tapeususah yah teuh, u langét jeuet taduek nyan, teutap itak lé geulanteue. Hai ka trok u langét kan tolok. Hana payah itreun lé u miyueb. Susah geutanyoe. Maka nyoe bak malam nyoe ala kadar, mubacut. Tameudoa bèk teulat that lheueh. Ilôn pih jiôh bak lôn woe. Óh lheueh nyan keugiatan teumeuleumpah na jai. Óh lheueh nyan masalah macam-macam duek. Nyoe tameuduek-duek siat. Nyang peurtama lôn ucapkan, marhaban ya ibadallah biwasiati Rasulillah. Seulamat wahai hamba-hamba Allah. Geutanyoe tajak keunoe, seulamat datang. Seulamat kita mondok. Seulamat menyambut tahun baru Islam. Seulamat kita mengikuti serangkaian acara-acara yang bersifatnya Islami. Kenapa? Geutanyoe peringati dan tanyoe lakukan nyoe liwasiati Rasulillah, karena geutanyoe mengingat di semua kejadian, kelakuan, kehadiran geutanyoe keunoe na wasiat Baginda Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Maka inoe, tabaca Fatihah sigoe trok kepada almarhum ureueng syik geutanyoe, nyang tanyoe taduek lam lampôh walét. Hana roh tanyoe bloe lampôh nyoe. Geuyue bèk peugah-peugah remai lampôh gob. Hana payah tapeugah trok keunan nari. Tatoh ié lam lampôh gob, toh ék lam lampôh gob. Ha, tawi-wi tanyoe lam lampôh gob, hana geuyue bayeue inoe. Hana geupeusewa kama teuputan. Tetapi nyan ata nyan amal kebajikan. Inoe tabaca Fatihah sigoe trok kepada Walid dan ahli keluarga semuanya dan kepada ureuëng syik tanyoe ban bandum, kepada mandum gurée-gurée geutanyoe. Semoga geutanyoe berkah diberi oleh Allah sebagaimana keberkatan ka lheueh Nabi kepada gurée-gurée geutanyoe. Ila hadratin Nabi Mustafa Rasulullah sallallahu alaihi wasallam wa alihi wa sahbihi ajma'in wa kafatil anbiya wal mursalin wa syuhada'i wa shalihin wa alihi wa sahbihi ajma'in. Wa ila arwahi ahli tariqati wa ahli silsilati hadhihi tariqati wa usulihim wa furu'ihim ya rabbal alamin. Wa ila hadrati man ajazna hadhihi tariqata wa usulihi wa furu'ihi ya rabbal alamin. Wa ila arwahi abaina wa ummahatina wa li ajdadina wa li masyayikhina wa syuyukhina wa li muallimina kullihim ajma'in wa liman ahsana ilaina wa liman asaa ilaina wa li sohbatina wa li qarabatina wa liman lahu haqqun alaina wa awsana wa awsayna bi du'a wa li jami'il mu'minina wal mu'minat wal muslimina wal muslimat min ummati sayyidina Muhammadin sallallahu alaihi wasallam aina ma kanu wa kana kainu fi mika ya rabbal alamin. Wa khususan ila ruhi Abdi Kazabil Walid Nasir wa usulihi wa furu'ihi wa anta a'rafu bi wa bi ismihi ya rabbal alamin. Syai'un lillahi lahum ajma'in alaihim al-Fatihah wa rahmatullahi. A'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Arrahmanir rahim. Maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Rabbighfirli wa liwalidayya. Amin. Bismillahirrahmanirrahim. Qul huwallahu ahadun, Allahus samad. Lam yalid wa lam yulad wa lam yakul lahu kufuwan ahad. Bismillahirrahmanirrahim. Qul huwallahu ahadun, Allahus samad. Lam yalid wa lam yulad wa lam yakul lahu kufuwan ahad. Bismillahirrahmanirrahim. Qul huwallahu ahadun, Allahus samad. Lam yalid wa lam yulad wa lam yakul lahu kufuwan ahad. Bismillahirrahmanirrahim. Qul huwallahu ahadun, Allahus samad. Lam yalid wa lam yulad wa lam yakul lahu kufuwan ahad. Bismillahirrahmanirrahim. Qul huwallahu ahadun, Allahus samad. Lam yalid wa lam yulad wa lam yakul lahu kufuwan ahad. Bismillahirrahmanirrahim. Qul huwallahu ahadun, Allahus samad. Lam yalid wa lam yulad wa lam yakul lahu kufuwan ahad. Bismillahirrahmanirrahim. Qul huwallahu ahadun, Allahus samad. Lam yalid wa lam yulad wa lam yakul lahu kufuwan ahad. Allahu akbar. Walillahil hamd. Qauluhu ta'ala, afdalu dzikri fa'lam annahu la ilaha illallah. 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 Muhammadar Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, kalimatun haqqin alaiha nahya wa alaiha namut, wa biha nub'atsu insyaallahu ta'ala minal aminin bi rahmatillahi wa karamih. Ilahi anta maqsudi wa ridhaka matlubi, a'tini mahabbataka wa ma'rifatak. Ilahi anta maqsudi wa ridhaka matlubi, a'tini mahabbataka wa ma'rifatak. Ilahi anta maqsudi wa ridhaka matlubi, a'tini mahabbataka wa ma'rifatak. Alhamdulillah. Doa bak Allah, doa geutanyoe, samadiyah geutanyoe, tahlil dan tahmid Allah Ta'ala sampaikan kepada almarhum dan ahli keluarga semuanya. Semoga diberi kemuliaan oleh Allah, ampuni segala kesalahan, ditambah-tambahkan segala kebajikan, dan Allah Ta'ala hilangkan daripada bentuk kesusahan beliau di alam barzakh. Dan semoga nanti dan kita semuanya, beliau dan kita semuanya diberikan kesempatan bebas berjalan di atas titian siratal mustaqim dan diberi kesempatan masuk dalam syurga Jannatun Naim. Amin ya rabbal alamin. Adoe-adoe lôn tuan banmandum. Meunyoe taneuk peugah masalah duek lam dayah, seumangat beulajar bagi geutanyoe ureuëng nyang sedang menghadapi bermacam-macam cobaan. Di saat sedang berjalan dalam muka bumoe Allah, leubeh-leubeh tanyoe taduek lam dayah. Sunggoh hék that bak tapeugah hana abéh-abéh. Meunyoe ureuëng droeneuh bak malam nyoe neulakée peungalaman, peungalaman cék bak lôn duek i dayah. Awai ka lheueh lôn peugah, teukeudi malam nyoe neuyue peugah lom, teutap habéh. Pakon? Saya mesti menceritakan dari awal mula saya datang ke pesantren hingga lôn woe u gampông, hingga neupeuizin woe u gampông, dengan pertolongan Allah, ngon doa-doa gurée bandum, dengan bantuan umat Nabi Muhammad di mana pun berada, lôn singgah sementara di dayah Rauhul Mudi Al-Aziziyah, maka itu cerita yang cukup panjang. Panyang that. Habéh bak tapeugah. Nyoe meunyoe teukeudi lôn peugah ngon ureuëng droeneuh nyang ubit-ubit dikeue lôn. Keuhadiran lôn jak u dayah jameun gohlom lahé ureuëng droeneuh. Lôn jak u dayah thon 92. Dengan bermacam cerita, baik suka dan duka, ada lucu, ada sedih, dan bahkan berlinang dengan air mata. Klik. Manyak lôn that lôn jak u dayah, tapi galak-galak lôn that-that. Galak that jak u dayah. Thon 92, neucok keusimpulan lé mak lôn lé ayah lôn, neujak intat lôn u dayah Darul Munawwarah di Kuta Krueng bak thon 92. Dan singkat cerita, tahun 94 lôn geupinah u dayah Samalanga. Kon karena na masalah di Kuta Krueng, tetapi saran dari Abu. Saran dari Abu i Kuta Krueng, neupeugah bak keuluwarga lôn, neupeugah bak abati, neupeugah bak mak lôn dan bak nek lôn. Allahummaghfir lahum warhamhum, sebahagian ureuëng nyan nyang bertanggung jaweueb di ateueh keuhadiran lôn u Kuta Krueng, Abu memberi saran lôn neuyue peuhijrah u dayah Mudi Mesra Samalanga. Sigohlom puasa thon 94, trok lôn u dayah Mudi. Sigohlom puasa. 2 buleuen lôn di Mudi bak thon 94, maka tamong buleuen Ramadhan. Libur pertama di Mudi bak thon 94 menyambut bulan suci Ramadhan. Watée nyan na woe u gampông, leubeh kureueng 10 uroe lam buleuen Ramadhan. Karena Abi na jinieb neubalek u dayah lam buleuen puasa, maka lôn bak 10 puasa, pasoe bajée lom langkah balek u dayah, i gob ka iwoe lôn balek u dayah. Neupeugah tapuasa i dayah meudah. Hana bantah-bantah. Ada hai jak ti. Seumayang taraweh dayah, ka keuh seumayang taraweh dayah. Beungoh uroe raya, jeuem poh 11, thon 94, beungoh uroe raya phon poh 11, barô pakat woe u gampông. Woe uroe raya. Na kira-kira 9 uroe. Balek lom u dayah, ka keuh berjalan aktivitas lagée biasa. Thon 94 watée nyan di Mudi ureuëng ka ramé, leubeh banyak di Mudi dibandingkan dengan di Kuta Krueng. Untuk dong i dayah nyoe kon perkara mudah. Kita membutuhkan dukungan daripada semua pihak. Tetapi sebelum dukungan itu ada, kita mesti percaya iblis itu juga ada. Dan godaan syaitan lebih kuat daripada yang geutanyoe bayangkan. Ramé geutanyoe nyoe baik agam ataupun inong. Watée idéh i gampông sigohlom tajak, watée geutanyoe teungoh tareuncana phon, bak mak tanyoe ka na izin, bahkan ka pakat. Ayah tanyoe nyang mantong na ayah, mak ngon yah kompak. Keuluwarga tanyoe sepakat dan geutanyoe seumangat untuk tabeudôh tajak u dayah. Teutapi entah keunapa, nyang piléh dayah droe teuh, nyang jak intat mak droe teuh, nyang geujak mé keunoe geutanyoe adalah keuluwarga droe teuh. Hanjan dua lhée uroe, gohlom trok meulimong thon pih, barô sithon kadang, barô sibuleuen kadang. Kadang-kadang na nyang barô 3 minggu trok keunoe u dayah, maka lé geutanyoe ka tapeugét ulah, ka tapeugét masalah. Sigohlom masalah nyan rayeuk lôn tanyong bak ureuëng droe. Sebenarnya, apa yang engkau inginkan daripada kehadiranmu ke pesantren? Nyang piléh dayah untuk jak u dayah geutanyoe, pakon uroe nyoe geutanyoe ka susah? Pakon ka teubalek daripada reuncana? Pakon ka han ék tadong, nyoe ci peugah siat. Sadar geutanyoe ataupun siteungoh pungo? Nyoe kan ka puléh nyan, mantong payah picrok-picrok lé aréh. Meunyoe teukeudi hana aréh nyang saboh teuh hana beudôh. Ka lheueh tabeudôh lam bilék, ipike lé ureuëng tatamong lam musala, padahai ka lam WC teuh. Ka cukôp masalah udeb teuh. Seubeutôi jih nyang teujadi bak geutanyoe uroe nyoe peue? Nyoe baik agam ataupun inong. Pakon teuka trok keunoe u dayah ka na masalah duek. Watée ka tuboh ka sakét pruet, sakét ulée, mumang macam. Trok bak tingkat ireumpok akai keu ka tipék koyok nyan ban gabuek mubalek. Iji koyok nyang likét u miyueb tipék. Nyoe kon nyang meukilat-kilat nyan watée rhom peuduek. Nyi lôn pat kuteupeue, kuteupeue nyan awai lôn jak beuet. Lôn kujak beuet gohlom lahé awak droe keuh. Meunyoe lôn kira-kira thon kuduek lam dayah, adak hana tieb uroe dayah, meunyoe lôn kira thon, lôn uroe nyoe lam dayah 32 thon. Umu mak droe ka padum thon, ha? Umu mak droe padum thon? Ka tuha keuh mak droe? Droe aneuk keupadum, aneuk phon, aneuk keudua, aneuk keulhèe, aneuk padum? Aneuk keudua. Umu mak droe na 32 thon ka? Ban ngieng-ngieng ban teupeu na. Hana. Padum thon umu droe na? Ha? 12 thon. Ilikot droe abang bukak na. Kan keudeh ha, ideh rumoh ideh gampông. Idroe na abang na. Kakak, padum thon umu kakak droe na? Hana dudoe? Hana nyan? Oh, hana jeulaih udeb ikan. Macam cara muka ai dudoe. Nyan ya kak kata kawo kai coy mau pergi. Pak kak droe keu inoe dayah nyoe ti. Kon. Ha? Oi, di bak beuet kuta ka beuet. Glah padum ka beuet? Glah dua. Umu padum thon ka beuet? Tamat SD? Tamat? Tamat SMP? Ah, berarti 12. Ah, maulah. Nyoe glah dua kah? Ha, 17. Mak kah meukawen padum umu kah? Nyan leubeh lom aneuk dua-dua, biarpun na tanyong nyan. Nyan ka payah tatanyong bak kawa. Ha. Hai, hon. Nyan bèk malèe-malèe nyan. Nyoe cah budi. Teh mental. Ha, biasa, mita tanyong awak nyoe, mita jaweueb, tak leubeh bak kah teuh. Ha, nyang mita tanyong padum droe keu ikah rumoh, bai lé kuwoe rumoh kuat tanyong padum droe. Sabab meugah-meugah ureueng na ijoe geunteng lé kuwoe. Ha. Ka. Jadi, 'oh watèe tanyoe tajak beuet, le that syarat nyan. Untuk tanyoe tajak beuet nyoe le that syarat. Sama sit bacut taho, bahkan le syarat geutanyoe dibanding ngon gob. Ureueng meukat, nyai gobnyan na aturan droe geuh untuk meukat sehingga ngat jadeh kaya geuh. Ureueng jak sikula, nyai ureueng jak sikula pih na program droe geuh. Artinya di antara keberhasilan tanyoe duek i dayah, kita yang pertama harus punya cita-cita tinggi, semangat hijrah yang besar. Karena hijrah bukan perkara mudah. Tak semua manusia sanggup memilih jalan hijrah yang benar. Hana mandum ureuëng ék geuhijrah lagée neuyue hijrah lé Allah dalam Al-Quran. Kebanyakan manusia dalam dunia nyoe, mereka berhijrah salah dengan niat yang ada di dalam jiwa yang neukeuheundaki oleh Allah Subhanahu wa Taala, ditantang Allah. Tanyoe trok lam dayah le that godaan. Tatem jak tanyoe dayah ka han geutem mak. Iblih cara digoda ureuëng macam-macam. Iprang geutanyoe lé Iblih ban saboh rumoh teuh. Na nyang ék diprang, na nyang talo. Na nyang talo tanyoe, na nyang talo Iblih. Inilah peperangan yang sebenarnya yang dimaksud oleh Rasulullah, peperangan yang sangat besar. Ladôm tatem jak tanyoe aneuk keunoe dayah, hai nyoe ka trok teuh dayah. Ka hana tatuju bak ayah teuh. Geupeugah lé ayah tanyoe bèk lé kajak, pulan pulin le that alasan lah. Ka preh lé tamat SMP teupeu aju ka u dayah. Ka tatem, ka geutem yah, ka han geutem mak. Ka geupeugah lé mak bèk lé kajak aneuk. Ka geupeugah lé mak pulan pulin. Nyoe mandum na masalah tanyoe. Iblih, ineuk prang geutanyoe hai iprang. Nyoe tanyoe, nyoe ka talo Iblih. Kana tinoe dayah Iblih, tetapi gohlom dimenyerah. Dia akan berusaha menyerang kepribadian geutanyoe melalui ureuëng syik geutanyoe, melalui keluarga tanyoe, melalui teman-teman dekat geutanyoe. Iblih akan mentalbiskan pikiran mereka dengan cara yang na bak droe di Iblih. Awwalu ma yaltabisul iblis ala ibni Adam yasuddu anil ilm. Iblis akan menggagalkan aneuk Adam datang belajar ilmu agama. Nyoe kita pikir ka meunang geutanyoe. Tilapé meunang, tapi Iblih gohlom piôh. Akan dipeugét bermacam cerita lé Iblih. Dipeugét bermacam cara lé Iblih. Hai ibalot pikiran geutanyoe, akan dibalot pikiran ureuëng syik geutanyoe. Akan dibalot pikiran keluarga geutanyoe. Iblis akan ditalbis, artinya dipeukasoe, diseuleuboh, iputa meunoe, iputa meudeh. Kiban cara tucoe Nabi Adam bèk ireumpok mita ileumèe agama. Pakon Iblih beungéh that jih untuk tanyoe jak beuet? Li'annahu a'lam, karena Iblis tahu yang bahwa al-ilmu nurullah, ilmu agama adalah cahaya dari Allah. Nabi ka lheueh neupeugah, Iblih pih cupu. Watèe Nabi peugah, Iblih na ideungoe. Peue teuma ideungoe lé Iblih? "Wa tariqu ilal jannah al-ilmu." Jalan menuju dalam syurga adalah engkau mesti mencari ilmu agama yang benar. Ureuëng jak beuet, Nabi kheun, "Wa tariqu ilal jannah al-ilmu." Jalan menuju dalam syurga itu adalah ilmu agama. Jalan pintas dan lebih pantas untuk mendapati syurga. Ngon cara tajak beuet. Man jalan jak lam nuraka nyang sebaliknya, "Wa tariqu ilan nar al-jahlu." Taplueng lam dayah, berarti lé geutanyoe taminah bak hidayah Allah. Tateubiet dalam dayah, geutanyoe tateubiet daripada cahaya yang sebenarnya. Tateubiet lam dayah, geutanyoe meusapat dengan asoe dunia yang tidak pernah ada cahaya. Ad-dunya zulmun wan nuru ilmun. Dunia ini penuh dengan kegelapan. Di mana-mana yang namanya dunia, di situ ada kejahatan. Itulah yang dianggap dengan kegelapan. Dosa adalah lambang kegelapan. Dunia terikat dengan semua kejahatan. Ureuëng nyang lalée dengan dunia, Allah balaskan dengan gelapnya neraka jahanam. Kok brat bahaya. Tateubiet di dayah, tateubiet bak ileumèe. Tateubiet bak cahaya. Taplueng dari gampông tajak u dayah, sama dengan tateubiet lam seupôt tatamong lam peungeuh. Tanyoe watèe i gampông hana that deuh tangieng pat iduek pintoe meulasah. Tanyoe watèe mantong i gampông hana that tateupat pat iduek pintoe seumeujid. Watèe i gampông lé geutanyoe hana tateupat, intang teuh na alamat-alamat tanda ridha Allah, tapi trok lam dayah ka tateupat bacut-bacut. Iblis mantong diusaha geutanyoe bubèk tapatéh cahaya nyang deuh tangieng, ipeugah lé Iblih nyan pura-pura. Ad-dunya zulmun, dunia ini gelap. Wa nuru ilmun, cahaya dunia adalah cuman satu, yaitu ilmu agama. Meunyoe han tatem jak beuet, maka akan gelaplah semuanya. Ureuëng hana jak beuet nyan geujak lam seupôt, hana geutaho-taho. Lam desya sabe-sabe. Maka nyoe sigohlom lôn peugah peulaén watée siat-siat. Nyang peurtama ya, nyoe droen ka trok neukeunoe dayah inong dan agam. Na mangat taduek lam dayah, na nyang mangat, na nyang hana. Tapi rata-rata geutanyoe susah. Tanyoe baru-baru sa tabalek u dayah, nyoe ka tajak ngieng kalender pajan ilée woe gampông. Nyang beutôi tajak beuet ilée peue jak tapreh-preh-preh nyoe. Hai preh peureulée, teukumpu preh nyan. Hai tawoe teuh gampông, peubuet tawoe gampông nyan. Hai kiban bèk tawoe gampông, tasaweue syara teuh, syara awak kah na, tasaweue kah na. Hana peubuet teuh ka jaga keunan, pameunan keudeh meutem nyai laju. Peue trang ka hayeue that teuma tawoe gampông. Hai, 'oh watée droe ka keuneuk woe, kadang-kadang na ngon droe ka ipakat woe nyoe, tanyoe leumo haram nyoe bèk tabeuet lé jeuet. Ho keunan jak, droe keuh kupike lé dayah keuneuk plueng. Ipeungaroh droe nyang mantong ék neuduek dayah, neujaweueb bak ngon nyang ineuk plueng. Hai, nyang peulahé lôn kon ma kah. Kah na ma droe keuh bèk kawoe, kawoe keudroe keuh bèk kapakat lôn. Mai kah ék kaduek dayah, han ék. Meunyoe han ék peue kaduek ineuk. Adak han ék keuh peuduek. Mampu kaduek susah keuh? Göt susah lôn asai teunang ma ku. Hai boh peukaduek dayah ka 3 thon mawa mé ka hana lumpah. Peue tapeuhabéh pula sente nyoe, tapeuhabéh baterai nyoe, tawoe keudeh. Lôn uroe nyoe hana kuwoe. Malem hana malem hana urusan lôn. Lôn tugaih kubeuet. Mak lôn, yah lôn seunang geu lôn na lam dayah. Ka hana kuék beuet lôn na kujama. Masalah droe keuh keuneuk woe, hai ka seutôt lôn dan lôn hana kuseutôt kah. Peugah bak ngon nyang ineuk woe, ipakat geutanyoe untuk woe, bèk kawoe. Oi lôn kawoe, ya tawoe ya, bèk kawoe. Tapeugah geutanyoe, oi lôn kawoe, ôm nyang woe woe kah. Mai kah ka seutôt lôn, ikah hana ka seutôt lôn. Pakon geutanyoe talo nyan jih ka meu-Iblih. Nyan tina ngon ipeugah-peugah neuk woe gampông, hah bak ngon nyang na lam bilék. Ka masyruq. Ha, tanyoe nyang gohlom-gohlom masyruq jak tui seumayang, gunci pintoe-pintoe, ai, tôb ji jeuneula bupah, cok ngon peuduek bupah, baca kulja ramé-ramé. Meu-Iblih jih. Meunyoe hana meu-Iblih, hana iwoe. Hana jak lakée woe. Iblih cara diprang geutanyoe, ladôm göt ma göt yah. Lé mak ngon yah gobnyan ka geutem tanyoe nyang intat u dayah, itanyoe aneuk ka han teutem. Nyan nyang talo hai ayah meutuwah, kon droe aneuk, kon mak italo, aneuk ipeutalo lé Iblih. Iancam lom lé aneuk, "Lôn meunyoe na intat u dayah kuplueng." Nyoe jaweueb, "Meunyoe kaplueng, ngon paih nyan, ka tinggai breueh bacut treuk, adoe ka pih hana breueh lé nyan." Ci plueng. Bah iplueng keudeh. Bèk gara-gara igeureutak lé aneuk iplueng. Beudôh tanyoe kumé kaplueng bèk neuk, kawoe mantong u rumoh. Nyan yah kah, ka Iblih kah. Ha, ka payah tabeuet ramé-ramé lom ka abu kah. Hana mangat untuk dong hidayah. Mai droe Nabi ya pakiban teuh na beuet jameun. Ilôn mak lôn setuju lôn ya beuet. Yah lôn meu-Iblih geuh. Ya, meujing yah lôn, brat meujing geuh. Yah lôn guru sikula, keupala sikula. Almarhum ayah lôn nyan guru peugawée ayah lôn, PNS. Macam nyang geupeugah bak lôn, bèk kajak, bèk kajak u dayah, kon-kon buet ka peumalée-malée lôn kah. Pagi lôn putra keuneuk jaweueb bak syedara ku, nyang ka beudôh kah kajak u dayah. Ilôn cukup galak kujak. Sampai-sampai di ayah lôn watée nyan hana that satuju geuh, teutapi hana geudong lawan. Karena ilôn galak lôn jak, dudoe geujak intat. Sampai glah limong lôn i dayah, mantong neupeugah lé ayah lôn, "Ka seb ka beuet, ngaku samui kula beu udeueng." Di dayah Kuta Krueng, hana jak sikula. Dayah Kuta Krueng hana jak sikula u luwa. 'Oh watée trok lôn u dayah Kuta Krueng, karena lôn jak u Kuta Krueng lôn. Geupeugah na tamat SD, tapi ijazah hana kutupat. Ijazah SD. Neulakée idin lé keuluwarga lôn, neulakée idin lé abati, neulakée idin lé mak lôn, lé ayah lôn. Sabab ayah lôn, lôn beuna sikula. Sampai geubloe itangen. Peuraturan di Kuta Krueng hanjeuet, hanjeuet teubiet, hana jak sikula u luwa. Tapi, watée neubri peurmohonan, i dayah Kuta Krueng nyang na jak sikula tok lôn sidroe. Dudoe na ngon lôn sidroe treuk, kareuna geungieng lôn jeuet jak sikula. Mak gobnyan, ayah gobnyan geulakée idin cit. Ya lakée idin langsong bak abu. Untuk jeuet jak sikula. Teungku Mutakin Trienggadeng. Nyang ilôn saboh glah ngon gobnyan. Alumni Kuta Krueng. Uroe nyoe pat gobnyan? Uroe nyoe tinggai meuhana salah lôn daerah Langsa. Neukeurija bak PLN. Gobnyan tamat geujak sikula, lôn hana. Lheueh 2 buleuen ék kuwée tangen, dudoe ka kupeugah, kutoh renti. Coba hai. Tiana galak lôn. Tapi ayah lôn yue jak lôn. Man watée dudoe pakiban ka hana jak lé, bak ayah lôn pih ka jeuet. Mak lôn setuju. Bak ayah lôn bèk ilée. Ladôm geutanyoe ma teujeuet. Bak mak ka jeuet jak u dayah. Bak ayah tapi ka geutem ya intat. Ka hanjeuet bak aneuk teuh. Ka geupeugah lé nek geutanyoe bak ayah tanyoe, geutanyoe bak ma tanyoe, ho ka neumé aneuk maya, eh? Ho ka neumé tujoh lôn, hai keuneuk intat u dayah. Bukai aju u dayah maya-maya, nyang kibai teumeurah kibai magun. Ka neupeudeuh aneuk mé hamé kangieng lé kah, hai ka magun lé kah, jok puwoe keunoe kutagun bui lôn. Kawoe kah, kah ngon sigoe kutagun. Nyan nek teuka pungo, ka ilap nek nyoe. Nyang berarti hai ilawan ma teuh lé Iblih. Hai ilawan ma, hai ilawan yah teuh, iya peungeut nek teuh. Nyan meunyoe meunan geucok keusimpulan lé nek, cok nek ikat jaroe, ikat gaki, peuék teubecak, mé gobnyan-gobnyan ngon sigoe tapeubeuet. Ngat puléh keudeh, peue bangai-bangai droe karab ninggai. Rayeuk godaan tanyoe nyak bak tajak beuet. Ah watée teungoh tabeuet kai goda peue-peue laén lom. Barô beuôk tabeuet, barô siat tabeuet ka reuncana tajak keunoe tajak keudeh. Nyang agam na piasan droe, nyang inong na piasan droe. Barô siat tabeuet itanyoe inong ka tinggai teuka meukawen. Teungoh jeuet keu aneuk gob ka hawa keu aneuk droe. Ah watée na aneuk miet nyang keu lagée ma kah geujak keunoe ka klik kah, klik ma kah. Pokok jih ya biar na buet peuseungab-seungab ureuëng klik. Bék ilée aneuk meutuwah, ka beuet ju ilée bubit-bit, bubeutôi-beutôi. Óh lheueh nyan itanyoe ayah, itanyoe mak nyang na aneuk teulang dayah. Neudukong hai yah meutuwah keupada gurée geutanyoe, neubi seumangat keupada gurée aneuk neuh. Nyang tuoh masalah aneuk miet watée ka trok lam dayah. Trok lam dayah macam lahé karakter manusia. Macam lahé modern nyoe. Meunyoe i rumoh kadang-kadang hana deuh ata nyan, trok lam dayah deuh. Watée neujak keunoe u dayah, nyoe lôn peurunoe ma. Meunyoe jeuet lôn peurunoe, kon lôn leubeh hayeue bak ureuëng droeneuh, tapi lagée lôn peugah bunoe, lôn paleng kureueng na lôn duek lam dayah sampoe ngon uroe nyoe, dari Kuta Krueng, Mudi, uroe Hul Mudi, leubeh kureueng 32 thon. Umu lôn uroe nyoe nyang ka neujok lé Allah Taala keu lôn, umu nyang ka neupeupinjam lé Allah, leubeh kureueng 42 thon. 32 thon lam dayah abéh umu lôn. Teumasok lawét nyoe, 6 thon ka itamong 8 buleuen ka di Rohul Mudi. Lôn tamah umu-umu nyan. Lôn tamah umu-umu dayah Rohul Mudi. Artinya, sedikit banyaknya saya telah mempelajari bagaimana karakter-karakter santri nyang ban trok u dayah. Óh watée droeneuh jak saweue aneuk miet, bék ngon aneuk neumak neumeureumpok. Saran lôn. Ngon soe neumeureumpok? Neumeureumpok ngon gurée aneuk droeneuh. Nyang toh gurée aneuk ngon ureuëng nyoe neumeureumpok meunyoe peureulée beubeurhasil aneuk neuh. Biasa nyoe awak nyoe, nyoe awak nyoe nyang kupiah-kupiah nyoe, nyoe hana geujeulaih nyoe. Ha, nyang meucadar-cadar nan, nyan pih hana geutimang. Oi, teupeue. Sapeue dai teupeue, weh. Até neujak keunoe, meunyoe hana meureumpok ngon Abiya, pih meunurot lôn hana peue-peue. Hana meureumpok ngon Abiya, meunyoe neujak keunoe, hana that masalah. Pakon? Karena nyang peubeuet aneuk droeneuh kon glah Abiya. Neuseutôt gurée droe tho, neutanyong bak aneuk neuh. Nyak. Gurée droe keupat neuh, keupeue? Ka peurumpok siat gurée kah ngon lôn, lôn na peue keuneuk jak duek ngon gurée siat. Meunyoe aneuk miet saboh macam nyang ipeungeut. Nyoe ka kubuka rahsia, bék lé kapeugah kon-kon. Bék kamusoh-musoh, bék kapeungeut ma keuntang tuha. Hék geukeudeh bak geujak keunoe. Nyan bakat telepon u gampông, "Mak, neujak saweue, ku siat." "Pakon?" "Hana keunoe peugah. Nyoe peurasaan ku sang ka keuneuk meuninggai. Ku han kurumpok ngieng droeneuh, sakét ku nyoe lagèe nyoe, Mak." Geupike lé ma keu kabit kah na dak. Trok keunoe ka khém-khém rot. Ka tuwoe keu lé ka peugah meunan. Susah geutanyoe bèk tajak peugah bak mak, teususah keu ureueng gampông. Han geutoh deungoe haba ureueng gampông, haba tanyoe lam dayah. Tanyoe masalah di inoe ubé raya tajak peususah ureueng idéh gampông. Watèe trok keunoe ngon gurèe neumeureumpok. Nyan jaweueb biasa lé aneuk miet. Droeneuh peugah, "Ka peurumpok that lôn ngon gurèe kah?" "Oh, ma, hai ma meutuwah, gurèe lôn ka geuwoe gampông." "Pajan geuwoe?" "Bunoe beungoh." "Pakon geuwoe?" "Pane na kamoe deungoe bunoe geupeugah mak geuh kureueng seuhat." Maka cukôp brôk akai keuh. Ma keu gurèe seuhat ka meudoa ubak gah sakét. Kok peugah peungon ureueng gah gampông. Kajak peugah gurèe ka geuwoe gampông. Bèk neubeudeh. Hana ijak taho gurèe na inoe dayah. Man pakon Nabi jak peugah gurèe ka iwoe gampông. Yoi, kôb neumeureumpok ngon gurèe. Ngon gurèe aneuk teumanyong. Neupeutanggong jaweueb aneuk bak gurèe. Gurèe insya Allah Taala, meunyo ka neujok biet-biet, nyan gobnyan pih ka geumubiet. Nyang ladôm beu-o geuh. Kôb salah meunoe, salah meudeh ndreuk. Beutôi geupeubuet hana salah, salah muphom kadang. Nyan meunyo ka trok bak gurèe neutanyong, "Kiban sinyak lôn? Na meuri perubahan sinyak lôn?" Nyan gurèe meunyo ka neutanyong geupeugah blak-blakan. Lagèe na geupeugah. Na iék beuet peue hana, peue iék beuet iék siat treun lom. Peue alasan dum, peue alasan nyoe, alasan jih. Gurèe jih lah nyang leubeh teupeue keuadaan geutanyoe. Hai nyak, meunyo meunurot lôn nyang lôn keuneuk peugah bak droen, meunyo peureulèe untuk berhasil, maka tanamkan semangat belajar itu yang tinggi. Oleh nyan lé geutanyoe berbakti, semuanya mesti berbakti. Taberbakti keu mak, taberbakti keu yah, taberbakti keu gurèe, nyan keuwajiban. Semuanya ada faedah. Na seujarah baroe jih. Imam Syafi'i watèe neujak beuet nyan gobnyan yatim neuh. Tapi keuyakinan mak Imam Syafi'i luar biasa. Nyoe keupada droeneuh ayah ngon mak nyang na bandua neumalam nyoe, ataupun keupada mak-mak aneuk miet, ayah-ayah aneuk miet nyang memang hana neujak malam nyoe keunoe kareuna jiôh, tapi neuikot acara malam nyoe melalui streaming resmi daripada lembaga dayah geutanyoe nyoe. Artinya na fanpage dayah, na halaman Facebook ataupun Instagram dan lain sebagainya nyang na inoe dayah, ataupun na grup wali murid nyang ka neupeugöt oleh Abiya dan lé gurèe-gurèe nyang laén. Kiban makna grup wali murid? Meunyo idéh Rohul Mudi na lôn peugöt grup wali murid. Segala aktivitas aneuk miet lôn peugah bak grup WA nyan. Keupada ureueng syik nyang óh watèe tapeutamong lam grup, geuteubiet dalam grup wali murid, maka wali murid nyan langsong lôn tegur. Meunyo hana seunang neuduek lam grup nyoe, aneuk hidayah na cok, bèk na peuhèk-peuhèk lôn. Kupeuteubiet aneuk miet salah-salah. Meunyo ma ngon yah geuteubiet lam grup, hanjeuet kulapor sapeue, geukira suma HP geuh, jangan salahkan lôn meunyo lôn peuteubiet aneuk droeneuh hidayah. Berarti droeneuh hana neuhargai, neujak cok aneuk, neujak jok keunoe bak kamoe lagèe ureueng jak beuh aneuk miet u pasai. Sapeue hanjeuet talapor. Han geujeuet teubiet. Keucuali memang beutôi-beutôi hana aneuk hidayah. Lé ureueng nyoe pih ka lumpah geupasoe, nyan hana peue-peue. Aneuk miet hana ék beuet, bak grup nyan lôn lapor. Teulat ék beuet. Lôn foto, lôn kirém foto keunan bak grup nyan. Nyoe soe po aneuk. Pakon teulat ék beuet, nyoe jih ka berulang kali ék beuet teulat. Aneuk miet teungeut ateueh balèe, kuyue foto bak gurèe, kuyue kirém keu lôn. Lôn cok foto nyan, lôn tiek lam grup. Singoh beungoh ka trok ma u dayah. Payah takontrol sama-sama. Hana mangat teungku peubuet peutimang aneuk miet, sakét utak teuh. Ka lheueh tapeugah gob, idroe aneuk lhèe i rumoh. Susah nibak neubiadab, sehingga neucok aneuk neujak mè keunoe. Maka harapan lôn keupada gurèe-gurèe nyang na inoe dayah. Aneuk miet nyoe kureueng akhlak, kadang adék-adék tanyoe nyoe mantong kureueng akhlak. Tayue jak keunoe, jak keudéh, meudawa ngon ureueng nyoe, meudawa ngon ureueng jih. Watèe tapeugah hana taat, maka nyan nyang keunong nan tusoe dewan guru. Nyoe lôn peugah bak droeneuh, nyang imbas daripada semua itu, ileumèe ka lheueh tajok, tapi adab gohlom ibeudôh, adab gohlom lahé, adab gohlom lagak, akhlak jih gohlom bèrèh. Maka terus-meneruslah kerja lagèe neupeugah lé Rasulullah. Nyoe geutanyoe beuna seumangat baru, seumangat hijrah. Kiban cara tapeugét akhlak aneuk miet? Dasar memang hana akhlak. Maka ngat meuakhlak, Nabi neukheun, lheueh neupeurintah lé Rasulullah, "Ahsinu akhlakakum," baguskan akhlakmu. Neutanyong lé sahabat, "Bagaimana ya Rasulullah cara tapeugét akhlak?" Nabi neukheun, "Ij'alul khaira adatan." Jadikan kebajikan itu sebagai adat dalam kehidupan. Nyoe tanyoe teungku, nyoe tanyoe nyoe santri-santri, tanyoe hana galak tajamaah. Wirid panyang-panyang hana galak teuh. Até beuet Yasin tapeugah haba, tabeuet Quran tapeugah haba. Ka jeuet tajeuet peugah haba ikeue Quran, kiban adab ikeue Quran. Teungoh azan tanyoe tajeuet peugah haba, kiban aturan óh watée ka deuh tadeungoe azan. Meunyoe tajeuet peugah haba teungoh azan, berarti tanyoe gohlom na akhlak. Maka mesti membiasakan diri untuk mendengar kebajikan itu. Payah tapaksa-paksa. Nyang lôn keuneuk peugah bak droeneuh. Ayah, santriwan dan santriwati, watée ureuëng droeneuh trok keunoe u dayah nyoe sithon, 2 thon, 3 thon dan bahkan leubeh. Kadang-kadang na nyang barô. Meunyoe droeneuh hana akhlak sapeue i gampông. Watée neuwoe u gampông ho hang. Artinya meunan-meunan ju. Ngon mak ngon yah neupeugah haba galak-galak droeneuh. Lagée-lagée hi hana neujak beuet. Nyan nyang keunong nan tusoe, nyang salah nan tusoe, kon dewan guru droeneuh nyang salah. Abiya nyang geupeusalah lé ureuëng ramé-ramé. Lôn peugah bak gurée-gurée lôn idéh dayah, bak gurée-gurée di Rohul Mudi. Aneuk miet ladôm hana akhlak, memang beuna hana akhlak. Memang teuh hana. Meunyoe hana, hana geumé keunoe. Pakon lé ma lé yah geujak mé awak nyoe keunoe? Ha, ék geudeungoe meudawa ngon adoe i rumoh. Gaboh saboh. Bék lé inoe gampông jih. Adoe peukaru adoe, cuti adoe, sa gadôh péng céléng adoe. Karena ka masalah i gampông. Ka tagaih-gaih honda i gampông. Gaih honda ubé raya i gampông. Hana adab sopan santun. Hai ma, hai yah. Nan tukon aneuk droeneuh teuka rayeuk hai deungoe lé droeneuh. Karena hana tarumpok bi akhlak, hana tarumpok bi adab. Lé ayah geuteubiet beungoh geujak mita péng geuwoe seupôt untuk ngat na breueh keu aneuk. Nyak, lagée nyoe ayah droe keuh. Lé mak droe keuh hana geurumpok bi adab, karena teungoh geupeusaneut rumoh, geutagun bu hék geuh, hana geurumpok peugah haba. Ujong-ujong jih awak droe ka tiraya. Aneuk miet nyang na dalam gampông nyang hana akhlak, nyan nyang salah yah. Pakon salah yah hai? Hana geurumpok bi akhlak. Hana geurumpok bi makanan rohani, apalagi santri nyang inoe dayah meureutôh droe. Nyang salah dia, sabab aneuk geuh nyan pakai nyang geujok. Maka droeneuh dewan guru bertanggung jawab penuh. Tanyoe dewan guru tausaha. Nyak seumantong geutem usaha lé gurée bék ka bantah. Peujuangan nyoe kon keu droeneuh, tapi keu mak droeneuh, keu yah droeneuh. "Wal yakhsyal ladzina law taraku min khalfihim dzurriyyatan dhi'afa khafu 'alaihim falyattaqullaha wal yaqulu qaulan sadida." Mak dan ayah droeneuh gak jok droeneuh u dayah, karena na tanggong jaweueb besar antara mak ngon yah di hadapan Allah singoh. Allah akan geusidang ma tanyoe. Allah akan geusidang yah tanyoe. Karena tanyoe geujok lé Allah bak ma, aneuk-aneuk ma, tapi tanyoe nyoe hamba Allah. Ma tanyoe, yah tanyoe, geuh na ma geuh cit. Dan ma tanyoe nyan hamba Allah. Allah Taala geupeurintahkan untuk taat kepada Allah. Aneuk inong agam nyan amanah ma, amanah yah nyang geujok lé Allah. Allah geupeuamanah bak sidroe yah, geupeuamanah bak sidroe ma. Na geujok aneuk inong, na geujok aneuk agam. Nyak, nyoe kon awak droe keuh nyoe mandum keuh beukateupeue. Awak kah adalah mata pelajaran nyang neujok lé Allah, ujian bagi ma dan yah. Singoh nilai na uroe kiamat. Putra nilai jih, "Liyabluwakum ayyukum ahsanu amala." Jadikan orang tuamu itu orang yang hebat, orang yang menang di hadapan Allah. Kiban cara ngat meunang ma ngon yah teuh bak geuikot ujian, bék ka plueng-plueng neuk lam dayah. Adak hék keuh, asai mak keuh glah bak nuraka bah hék teuh keudeh. Nyoe kumohon bak awak droe keuh, bék ka sée-sée. Keubeurkatan itu pasti ada. Meunyoe droe ka taát keu ma, meunyoe droe ka taát keu yah, meunyoe kah ka taát keu gurée, insya Allah awak kah nyoe akan bahagia. Kah hana malem, geubi kaya lé Allah. Tapi meunyoe ka malem, kaya nyan langsung ada. La li sahibil ilmi maqutun. Tidak ada dalam sejarah penuntut ilmu itu hidup dalam keadaan sengsara. Hana. Teungoh tabeuet nyoe tanyoe seungsara, teungoh tabeuet nyoe tanyoe deuk-deuk troe. Tapi, Nabi ka lheueh geumeudoa, "Ya Allah, Allahumma aghniya ulama min ummati." Ya Allah, kayakan para ulama daripada umatku itu, jadikan mereka itu orang kaya. Kalau mereka telah Engkau berikan ilmu agama yang bermanfaat, kayakan ulama-ulama daripada umatku. Nyan doa Rasulullah. Pakon keu ulama, keu ureuëng malém geulakée beukaya lé Nabi? Karena ulama mengerti apa yang mesti beliau lakukan untuk kepentingan agama Allah. Bèk ya, ya. Beuet ju ilée. "Faman zuhziha 'anin nar wa udkhilal jannah faqad faz." Beubangga tanyoe aneuk, beutatem usaha. Mak tanyoe ngat sukses dunia dan akhirat. Watée geujak ateueh tutoe siratal mustaqim bèk meukarat geuh. Meukarat mak, meukarat yah, meunyoe tanyoe aneuk tapeugét masalah deungon agama Allah. Allah neupeugah, "Dhi'afa, lau taraku dzurriyyatan dhi'afa." Bahaya rayeuk meunyoe ma ngon yah, maté ma maté yah, geukeubah tanyoe lam donya hana ileumé agama. Nyoe watée kupeugah lagée nyoe, nyang brat beubeutôi kacok keusimpulan droe keuh nyang ka jeuet keu aneuk yatim, inong dan agam. Para aitam, para piatu, fakir miskin, nyang beutôi-beutôi hana sapeue na, nyang gata ka trok u dayah. Nyak, yah droe keuh ma droe keuh lam kubu. Meunyoe geujeuet geuteungoh, malam nyoe geuteungoh, geudong ikeue awak kah geusambong haba lôn. Nyak, ka patéh ata Abiya peugah, hana salah neuk meubacut, bèk ka peukarat lôn neuk dalam alam barzakh. "Lau taraku dzurriyyatan dhi'afa," di antara kita ada yang sudah jadi anak yatim. Mak tanyoe, yah tanyoe ka meuninggai geuwoe bak Allah. Allah geupeugah bak ma tanyoe, "Bèk ilée maté kah hai ma, bèk ilée maté hai yah, bèk ilée maté hai inong, bèk ilée maté kah hai gam. Meunyoe kah ka kujok aneuk, meunyoe aneuk droe keuh gohlom malém, meunyoe aneuk droe keuh gohlom ituri lôn, bèk ilée maté keuh." Takot-takot ka keubah aneuk lam donya dhi'afa. Peue makna dhi'afa? Tanyoe gohlom taturi ileumé agama, seumbahyang gohlom sempurna, até geutanyoe mantong jahat, tauhid geutanyoe gohlom tamakrifat Allah Taala. Nyan nyang meukarat mak ngon yah teuh. Meunyoe ma ka meuninggai, langsung bermasalah dalam alam barzakh. Meunyoe yah ka meuninggai, bermasalah ma tanyoe dalam alam barzakh. Droe keuh nyang yatim, kupeuingat lom malam nyoe. Lôn peuingat sigoe treuk, baik agam ataupun inong. Kapét mata, kakap igoe, adak beurangkaban, bèk kawoe u gombok. Mak droe keuh dalam alam barzakh, yah droe keuh dalam alam barzakh, geupreh droe keu aneuk meutuwah. Gobnyan keuh, gobnyan teungoh geupreh, awak droe keuh nyang tukang tulông gobnyan dalam alam barzakh. Ho keuneuk jak, aneuk? Ho keuneuk jak?